sgwylwch. Allwch chi just ddingi bod ni'n Tregaron, allwch chi? Just ddingi. Dingi. O, helo! A chroeso un anerchiad swyddogol i gloi'r digwyddiad hynod na ddim digwydd o gwbl. Eisteddfod genedlaethol oedd yn nunlle, ond eto i gyd, oedd ym mhob man ar yr un pryd. Waw! AmGen. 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 Woohoo! Fel yr archdderwydd AmGen, self-appointed, oedd e'n bwysig iawn eleni i fedru cael maes B oedd nid mor bell a beth oedd pawb yn gweud. Felly, beth wnaethon ni oedd heirio Portolô bach mwyn efelychu'r profiad y gorau gallen ni. Maes B o bell. Maes B o bell. Maes B. Croeso i'r babell len eleni, y babell len AmGen. A fel unig aelod yr orsedd eleni, fi wedi mwynhau yn arw iste yn y twba a gwrando ar y Zoom rysons yma, chi'n mo? O, odl dda. Da nawr, tydi rywun, tydi Dylan. Da nawr, tydi Dylan. Am odl, Caryl, fe. Joio. Dyma ni yn y pentre bwyd AmGen. Ti'n ei, mam? Ar y hwnnw, mae ganlyniadau. Yr wedi torri. Dim 4G. Mae bwrw glaw. Mae bron gwmbws. Fe bob steddfod. Felly fi wedi taflu'n hunan mewn I fyd celf. Chymod? Ar celfyddydau. Celf. Wedi penderfynu peintio carafan AmGen sydd yn ymhen. Mae'n debyg oedd sioe yr Eisteddfod coll ma'n neithwr. Sioe ei chafbwynt yr holl Eisteddfod AmGen yn cynnwys cewri, perfformio Cymru. A fi'n siŵr ath yn ngwahoddiad I just ar goll hefyd. Felly, ei fi a mami wedi penderfynu creu sioe coll ein hun. Beth I ni nawr? Just, sa'n gweld lot o ti, so... Just mare? Yeah. Pleser o'r mwyaf yw cael cloi Eisteddfod coll. Ugain.
Wel,